Buenas amigos, ¿qué pasa? ¿Cómo estáis? Bueno, mira, hoy tenemos aquí un problema que hemos resuelto por medio de injertos, ¿vale? Mira, teníamos una placa semejante a esta, no sé si os sonará, ¿vale? Esto es de una Mitsubishi. Estas placas han dado muchísimos problemas, bueno, han dado y siguen dando, porque el ventilador no funciona. Y da muchos problemas porque aunque se le cambie el IPM, se hacen muchas cosas, pues en muchos casos sigue sin funcionar el IPM. Vale, entonces nos ha llegado una placa, que es la que tenemos detrás, que es la que tenemos colocada, y pues mediante un módulo externo, pues hemos hecho para que la máquina funcione. Entonces, ahora os explico cómo funciona. Entonces, como estábamos hablando, pues esta placa está dando muchísimos problemas. Entonces, pues lo que hemos hecho es buscarle una solución práctica para poder darle solución a este tipo de placas, porque son muy difíciles de encontrar, incluso de segunda mano. Nuevas están descatalogadas y son máquinas normalmente de unas frigorías considerables, como para que merezca la pena complicarse un poquito la vida para intentar repararlas. Vale, entonces lo que hemos hecho es lo siguiente. Por un lado tenía un problema en la fuente de alimentación, entonces pues hemos quitado el oscilador y le hemos introducido el módulo que ya hemos visto en otros vídeos, el módulo de fuentes, para que podamos echar a andar la fuente. La fuente de alimentación se fue a consecuencia del IPM. Entonces tenía, como hemos dicho, esos dos problemas. Entonces, por un lado, se ha solucionado la fuente de alimentación con el módulo universal de fuentes, que es muy práctico y muy rápido, ¿vale? Pero una vez que se había solucionado, como hemos dicho, la fuente de alimentación, pues encontramos que el IPM estaba dañado. Y aunque se le ha puesto uno nuevo y se han hecho muchísimos intentos por repararla, pues no quería funcionar el ventilador. Entonces, ¿cuál es la opción que hemos optado para intentar salvar esta máquina? Pues entonces hemos cogido una placa, que estas son las dimensiones, ¿vale? Esta placa es de un frigorífico inverter, ¿vale? Que estas placas se pueden conseguir de segunda mano en internet bastante económicas. No es que no las regalen, pero bastante económicas. Y estas placas tienen varias ventajas. Son pequeñas, no necesitan disipación. Y luego la puesta en marcha va con un simple generador de pulsos, que hemos cogido, le hemos puesto un generador de pulsos aquí, que también se puede buscar por internet, que son bastante económicos, donde le podemos poner la frecuencia que queremos y lo que necesitamos. Nosotros ahora mismo lo hemos graduado a 110 Hz. Entonces, la placa, lo que hemos hecho ha sido, hemos quitado el IPM para hacer espacio, hemos quitado el IPM, si lo veis aquí en la placa semejante, hemos quitado todo lo que es el disipador y el IPM, todo el tema de resistencia de potencia, esta sí la hemos dejado, y estos condensadores los hemos quitado. Entonces, pues la placa la hemos incrustado aquí en esta zona, la hemos acoplado ahí, con unas separaciones, claro está, para que no haya problemas. Luego tenemos que hemos cogido para aprovechar, o sea, no para aprovechar, sino para que el cliente cuando vaya a conectarlas no tenga complicaciones a la hora de conectarlas, lo que hemos hecho ha sido pues hacerle unas conexiones entre la placa que nosotros vamos a poner y la placa esta, para que el conector sea el mismo, ¿vale? Eso sería una conexión. La alimentación eléctrica, pues la alimentación a la placa, que esta placa va a 220, aquí pues le hemos puesto, como veis, unos cables con unos factos y la hemos conectado en los cables, el azul y el blanco, que son los de alterna 220, que vienen de la unidad interior de comunicación. Entonces estos 220 nos alimenta la placa y a su vez nos va a alimentar el ventilador. Luego tenemos
la puesta en marcha, lo que hemos hecho es estos cables, o sea, la puesta en marcha de la placa. Esto tiene dos entradas de tensión y dos salidas, o sea, dos cables de entrada que va, este módulo se puede alimentar entre 3 voltios y 30 voltios. En función a la tensión de entrada que tengamos, esa tensión de salida es la que vamos a tener. Entonces, como nosotros vamos a alimentarla con 15 voltios, entre 2 y 15 voltios, pues nos va a sacar los pulsos entre 2 y 15 voltios, dependiendo de la tensión de entrada. La placa tiene aquí un octocoplador que nosotros le debemos de entrar con 5 voltios. Entonces, como nosotros los pulsos los necesitamos en la placa en 5 voltios y el generador de pulsos va a salir entre 2 y 15 voltios, ¿qué es lo que hemos hecho? Le hemos puesto una resistencia serie de un K2, para que nosotros podamos meterle, como hemos dicho, entre 2 y 15 voltios al octocoplador y nos funcione la placa como si fuera a 5 voltios, ¿vale? Y lo que hemos hecho ha sido, para la puesta en marcha, es que la entrada de alimentación del generador de pulso, pues hemos cogido dos cables y lo hemos conectado aquí a este conector, que este conector son dos cables que van al relé de power, que se llama, que es el relé de carga de los condensadores, que va hacia otra placa que está por detrás. Entonces, cuando conecta ese relé, que hemos comprobado que en la máquina nos lo activa justo antes de arrancar el compresor, pues entraría el generador de pulso y nos echa a andar el ventilador. Ventilador tenemos aquí, este sería el ventilador exterior. Aquí tenemos el comprobador inverter, que nos va a dar la entrada del compresor para que veamos cuándo arranca el compresor. Y aquí tenemos el ventilador interior. Aquí tenemos todo el conjunto de placas que llevaría una máquina semejante a esta, que lo tenemos aquí en simulación para poder hacer las pruebas. Y vamos a ver ahora cómo funciona, ¿vale? Entonces, aquí tenemos el módulo interior, que tenemos aquí la plaquita de piloto del módulo interior junto con el receptor del mando para poderla poner. Aquí tenemos el ventilador exterior, o sea, interior, para que no funcione y no nos dé problemas la máquina. En este caso, aquí, como hemos dicho, tendríamos el ventilador exterior, que es el que nos está dando problemas. Que este ventilador pues tiene estas tres conexiones que son las originales, o sea, el conector va conectado en el mismo sitio donde estaría conectado, y luego lleva este otro conector que es el de los pulsos de las revoluciones del ventilador. Entonces nosotros tenemos este cable muy importante, hay que mantenerlo para que la placa no nos bloquee dando un error de ventilador, ¿vale? Entonces vamos a proceder a meterle corriente. Vamos a, que lo teníamos con corriente, entonces le damos corriente, ¿vale? Estaría todo apagado. Tenemos aquí el mando, entonces procedemos a darle al mando. Le hemos puesto en calor a 30 grados. Como vemos, ya está arrancando. Tenemos que ha hecho el test y ahora está arrancando el compresor. El ventilador está arrancando, está haciendo el test, ya ha arrancado el compresor. Cuando hemos visto que le hemos dado al mando, que ha encendido el generador de pulso, y cuando cogiera temperatura, pues debería de arrancar el ventilador interior, que es el que se supone que cuando recoja la temperatura del gas. Si nosotros cogemos las sondas y las calentamos, pues al tiempo debería de arrancar el ventilador interior. Como veis, en cuanto he calentado la sonda de la batería, pues ha arrancado el ventilador interior. Ya estaría funcionando el ventilador exterior, el compresor, como veis, aunque no se ven todos los pilotos, pero bueno,
suficiente como para que veamos que está el compresor activado. Entonces, como veis, estaría funcionando la máquina, ya estaría funcionando la máquina perfectamente. En este caso ha sido automático, puesto que la placa estaba con tensión. Entonces, al darle al mando, pues ha arrancado todo automáticamente. ¿Qué queremos pararlo? Pues lo mismo, no habría ningún problema. Nosotros cogemos el mando y lo paramos. Veis que se ha apagado el mando. Hemos visto que se ha apagado el ventilador interior. Hemos visto que se ha apagado el compresor. Y a continuación, pues se apagará el motor. Se apagará primero el generador de pulso y hará una parada progresiva la placa. ¿Veis? Ya ha parado. ¿Qué queremos volver a ponerlo? Pues lo podemos volver a poner. Lo que pasa es que, claro, al tener que hemos hecho la parada muy pronto, pues tardaría ahora más en arrancar. Pero, para que veáis, está vuelto a poner. Y ahora, pues, arranca el interior. Pero el exterior, como veis, ahora va a tardar un rato porque tiene que hacer la espera de haberlo apagado hace poco rato. Entonces ahora tiene que entrar en tiempo de espera para poder arrancar. Dependiendo de la máquina, pues podríamos estar hablando de entre 3 a 5 minutos. No vamos a esperarnos tanto, pero para que veáis cómo con ese injerto que, hombre, no sale excesivamente económico, pero tampoco sale excesivamente caro para poder dar solución a este tipo de máquinas, que estas máquinas suelen ser de unas frigorías considerables y de un precio considerable. Entonces, en vez de sustituirlas, pues podemos buscarle una solución de este tipo. Habrá placas que habrá que arreglar la fuente de alimentación, como en este caso, pero habrá placas que no haya que reparar la fuente de alimentación y solo injertándole el módulo, pues nos podría valer. Estamos intentando averiguar placas que sean menos voluminosas, que ya vengan con un programa de velocidad para que no tengamos que meterle generador de pulso, para poder hacer una implementación de este tipo y este tipo de reparaciones. Si las conseguimos, pues ya avisaremos por si alguien quiere para reparar las placas que necesite. O podemos mandar un enlace o algo. Entonces, pues ya está. Esto es todo. Espero que os haya gustado el vídeo, como siempre. Os animo siempre a suscribiros. Próximamente subiré temas de nuevos comprobadores que ya tenemos operativos. Ya iremos enseñando las nuevas versiones, aunque son comprobadores antiguos, porque son, por ejemplo, el de sonda. Pero ya es un modelo más actualizado, más reducido en tamaño, más ergonómico, y veréis qué chulada. Vaya, mira, estamos hablando, arrancado, está haciendo el compresor, está haciendo el test del ventilador, arranca el ventilador, arranca el compresor y funcionando perfectamente. Así que con esto es todo. Venga, hasta luego, un saludo.